uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Svakom verujućem Srbinu Sveti Sava je hram u srcu i molitva u duši. Sava, to je jedno ime, jedna reč u koje je stala vascela bit jednog naroda. Sava je kod srpskog naroda pre molitva nego istorijska tema, nego istorijska ličnost. Međutim, kada vi spoznate sav značaj, svu dubinu Svetog Save kao istorijske ličnosti, onda ćete tek moći da saznate zbog čega je on u svom narodu i ne samo u svom narodu toliko poštovan i zbog čega je toliko cenjen. Sava je bio čovek ispred svog vremena, ali je bio svetac za sva vremena. On je hrišćanstvo, pravoslavlje doživljavao kao panhumani ideal. On je, ako mogu tako da kažem, širio i pravio mostove duha sa žarkom verom i sa izuzetno snažnim voljom i podvizništvom. Sava je čovek koji je obeležio svoju istoriju srpskog naroda. Sava je čovek koji je bio i čovek akcije i čovek kontemplacije. On je u svojoj besedi o pravoj veri 1220. godine pisano, znači pisano je pre 8 vekova, rekao da je čovek potpuno savršenog delovanja kada istinski veruje u Boga, ali istovremeno čini dobra dela, jer po reči Jakovljevoj vera bez dela je mrtva vera. Sava je čovek koji je bio prvi faktički kosmopolita srpski. Sava je čovek koji je doneo svet u Srbiju. Srbija je sa Savom postala svet i to onaj pravi, oduhovljen, ohristovljen. Sava je prosto zadužio srpski narod u tolikoj meri da mi, 8 vekova, proučavamo
šta je on sve radio i dan danas pronalazimo stvari koje nas oduševljavaju kao što su oduševljavale i razne generacije pre nas. Sava je mnogo učinio i za srpsku državu i za srpsku crkvu i neće slučajno Dimitrije Homatijan, ohridski arhijepiskop, reći u jednom trenutku da je Sveti Sava bio zarobljen ljubavlju prema svojoj otadžbini. Oba prva srpska svetitelja, Sveti Simeon i Sveti Sava, umrli su van Srbije. Sveti Simeon je umrao na Svetoj gori u Hilandaru, a Sveti Sava u Trnovu. Sveti Sava je prosto bio jedan veliki mit i imao je veliki ugled ne samo među pravoslavnim Srbima. Venecijanski i francuski putopisci 2 veka kasnije pišu o tome da ne samo Srbi pravoslavci, već i Turci, muslimani, već i Jevreji sa velikim poštovanjem prilaze Mileševi i poštuju, iskazuju poštovanje i daju poklone svetiteljevim moštima. Međutim, 1594. godine mošti Svetog Save su spaljene na Čupinoj Umki, koji se nekad zvao Mali Vračar, a to je prostor koji se danas nalazi između crkve Svetog Save, Svetog Marka i bazena na Tašmajdanu. Šta se to desilo da su Osmanlije 135 godina tolerisale mošti i takvo poštovanje moštiju svih naroda i vera u to doba i zašto su baš tada spalile svetiteljeve mošti? Pa to mora se vidjeti u jednoj političkoj, vojnoj ili kako se može reći geopolitičkoj situaciji, jer su tada Turci doživjeli 2 poraza, 571. kod Lepanta i 592. kod Siska, i tada se srpski patrijarh Jovan Kantul i srpske vođe su pomislile da je došlo vreme da bi mogle da se oslobode od turskog ropstva, i ako se može tako reći, prerano su stupile u borbu sa Osmanlijama. Turska odmazda je bila stravična i jedan od najtežih stvari koja je pogodila srpski narod je bilo spaljivanje moštiju Svetog Save u Beogradu. Danas postoje mišljenja i veruje se da nisu sve mošti Svetog Save podlegle turskom ognju i da je njegova ruka jedna sačuvana i da se nalazi u manastiru Mileševa i da je plod mnogobrojnih Srba koji dolaze tamo na hodočašće i da je vide. Međutim, bez obzira što su Turci spalili mošti Svetog Save, oni time ništa nisu učinili. Stiče se utisak da su samo time još više pojačali kult srpskog svetitelja i može se slobodno reći da su 2 svetitelja srpska, Sveti Simeon i Sveti Sava, i posle svoje smrti isto, možda i više, doprineli srpskom narodu nego dok su zemljom hodali. Jer taj značaj, ta 2 srpska svetitelja ne samo u okviru srpskog pravoslavlja su poznata i diljem pravoslavne vaseljene, tako da uživaju ne samo poštovanje u okviru naše crkve, našeg naroda, nego i u okviru drugih pravoslavnih crkvi i naroda. Rasko je i kao dete bio izuzetno pametan momak, o čemu svedoče
o čemu svedoče njegovi biografi. On je na dvoru svog oca mogao da se upozna sa svom težinom koju nosi vlast i svom odgovornošću koju nosi vladar jedne zemlje, u ovom slučaju njegove zemlje Srbije. On je od malena voleo da čita, voleo da se osami, voleo da se moli i često se je molio da njegovo srce ne zavoli ovaj svetovni život, već je želeo da se posveti molitvi, da se posveti kontemplaciji i to mu je na kraju i uspelo i on je 1191. godine uspeo da stigne do Svete Gore i da se zamonaši. U našoj historiografiji je ostalo nerazjašnjeno pitanje zašto je knez Miroslav napustio svoje mesto u Humu i zašto je Stefan Nemanja odredio za novog gospodara Huma da bude njegov sin, najmlađi sin, princ Rastko. Postoji dokument od 17. jula 1190. godine gde je knez Miroslav, hlumski knez, tražio od Dubrovnika da u slučaju nužde može da se skloni, odnosno tražio je pravo azila. To po svoj prilici inicira da su Nemanja i njegov brat bili u određenoj vrsti sukoba i da je Miroslav bio u određenoj vrsti problema, jer u tom trenutku Miroslav se nije nalazio ni u Humu, niti se nalazio u Dubrovniku. Ali je zanimljivo da je knez Dubrovački, kao i 59 plemića Dubrovačke republike, potpisalo da garantuju srpskom knezu Miroslavu da može slobodno u slučaju nužde da se skloni u Dubrovnik i da tu nađe utočište. Sava je, kako je utvrdila akademik Mirjana Živojinović, negde u jesen 1191. godine postao monah, a po svoj prilici da je došao u Hum negde u leto 1190. godine, tako da je on faktički u Humu proveo negde oko godinu dana, posle čega odlazi, odnosno beži, da budem precizniji, u Svetu Goru. Kako je naša historiografija utvrdila, Sava je rođen 1175. godine. Nekoliko godina pre toga, 1170. i 1171. Stefan Nemanja je podigao čuveni hram Đurđeve stupove, a pre toga je u Kuršumliji digao dve božanstvene crkve, crkva Svetog Nikoli i Bogorodičnu crkvu. Tako da je Sava se u svojoj zemlji, u Rasu, upoznao sa monaškim životom i to mu se apsolutno dopalo i on je očigledno bio još od dečačkih dana predodređen i bilo je jasno da on želi da postane monah. Tek kada je 1191. godine jedan ruski monah koji je bio gost na dvoru Nemanjića mu opisao kakav je život na Svetoj Gori, onda je Sava, kako svedoče njegovi biografi, rekao: to je ono za čim moje srce žudi. Onda je on sa tim ruskim monahom seli su na konje i verovatno sa pratnjom i došli su na Svetu Goru u jesen
Nemanja, kada je to saznao, bio je jako ljut, odmah je organizovao jednu četu sa najpoverljivijim svojim, najsposobnijim svojim vojnicima i vojvodu i poslao ih u Solun, jer je Solun, eparhu Soluna, jer je Sveta Gora tada bila pod jurisdikcijom Soluna i napisao je pismo eparhu Soluna, jer je stvar sasvim ozbiljna, da se njegov sin, princ Rastko, čim ga nađu, da ga dovedu i da ga vrate u Srbiju. Potera srpska i vizantijska je našla Rastka u ruskom manastiru Sveti Pantelejmon. Još nije bio primio monaški postrig, nije postao monah. Vojnici su, posebno vojvoda koji je predvodio poteru, rekli su da on mora da izvrši naređenje koje mu je dao veliki žufan Stefan Nemanja i da Savu hitno vrati u Srbiju. Međutim, kako svedoče Savini biografi Teodosije i Doventijan, Sava je pribegao lugavstvu, znajući da su vojnici koji su došli iz Srbije i Soluna bili jako umorni. On im je pripremio bogatu večeru, verovatno je to bilo sigurno i finog vina sa Svete Gore, tako da su vojnici umorni i siti zaspali i to je iskoristio iguman Svetog Pantelejmona i monasi Svetog Pantelejmona i onda je Sava postrižen i postaje monah. Međutim, treba tu reći da su monasi sa Svete Gore prekršili kanonska pravila, jer u manastir se mogao stupiti muškarac sa 10 godina, ali tek sa 25 godina bi mogao da obuče monašku odoru, a zavet je polagao tek sa 20-25 godina. Znači, a žene tek sa 40. Međutim, u ovom slučaju sve je to zaobiđeno i Sava je postao monah. Sutradan, odnosno sutra ujutru ili sutradan, kada su se Nemanjini vojnici probudili i kad su videli da Sava ima tonzuru, odnosno da mu je obrijano teme, potpuno su onako besno reagovali i zapretili su monasima: sad će vam glave leteti, kako ste smeli to da uradite i tako dalje. Onda im je Sava objasnio da je to njegova želja, da se tu više ne može ništa učiniti. Oni su pali na kolena, već se tada videlo da pred sobom imaju jednog, kako reče Doventijan, svetilnika Božijeg. Vratili su se u Srbiju, kako bi se reklo, neobavljenog posla, a princ Rastko je postao monah Sava, kako je rekao: moje ime je Sava. Često se postavlja pitanje zašto se Rastko nije zamonašio u Srbiji negde. Pa iz prostog razloga što niko nije smeo to da uradi. Niko nije smeo da ga zamonaši, pogotovo u toj blizini gde je bio njegov otac, dvor njegovog oca. Ana, majka i Nemanja su bili jako tužni zbog toga i, kako navodi Doventijan, kaže: obukoše haljine žalosti. Znači, oni nisu Rastka planirali da on bude monah, da bude svešteno lice, nego su ga planirali da bude princ, da bude gospodar Huma, odnosno da bude udeoni knez u državi Srbije, odnosno sve što je potpadalo tada pod srpske zemlje. Rastko Nemanjić, ljubimi sin, njega su Ana i Stefan Nemanja dobili pod stare dane. Znači, Nemanja je
kada se Racko rodio, znači uzimamo da je Nemanja rođen 1113. godine, da je Sveti Sava, odnosno Racko, rođen 1175. godine, znači Nemanja je imao tada 62 godine kad je dobio Rastka. Prosto matematičkom metodom je posle ustanovljeno koliko je otprilike imala Ana godina kad je rodila Rastka. Na osnovu istraživanja antropologa Živka Mikića utvrđeno je da Ana je umrla negde 1199. ili 1200. godine i Živko Mikić je utvrdio da je, na osnovu tog skeleta, da je ona bila starija od 60 godina. Ako uzmemo da je bila stara 65 godina, znači da je rođena 1134. godine i da je Rastka rodila sa 40, minimum 40-41 godina. To je, složit ćete se, i za današnje vreme ozbiljan jedan događaj i sa modernom medicinom i sa svim onim što danas medicina ima kad su u pitanju te vrste trudnoća. Normalno da je on bio ljubimac. To je, i dobio je taj epitet ljubimi sin. Nema toliko podataka o odnosu Stefana Nemanje i Save dok je Sava bio u Srbiji. Tek kada Stefan Nemanja kao Simeon odlazi, monah Simeon odlazi na Svetu Goru i tamo se nalazi sa Savom, znači to je, Sava je otišao 191. jeli, Nemanja je stigao 197. godine, znači oni su posle nekoliko godina, posle 5-6 godina oni su se tek videli. Nemanja je tada već ozbiljno stariji čovek, čak i za današnje vremena, znači ima 84 godine, a Sava je mladi monah, pun snage, entuzijazma i žarke vere i on ima 22 godine. Međutim, monah Sava se je toliko strogo podvizivao, znači toliko je strogo poštovao i ispovedao svoju veru da je čak i iguman manastira Vatoped mu u jednom trenutku rekao da mora sa time da prestane, jer kako kaže Domentijan, u Savino telo bolest uđe. To kada je video Nemanja kako se on strogo podvizuje, onda mu je u jednom trenutku rekao: sine moj mili, sad naravno parafraziram, jeli, nemoj gađati svoje bose noge tim kamenjem, jer kako gađaš odnosno znači kad ide bos po tom oštrom kamenju na Svetoj Gori, tako gađaš moje srce. I tu se vidi jedna velika brižni otac Nemanja prema svom sinu i nema spora da je se tako i odnosila i majka još više koja je ostala u Srbiji. Tako da je odnos Nemanje i Save u svakom slučaju bio jedan odnos brižnog oca prema najmlađem, najlepšem, najomiljenijem, najvoljenijem sinu. Odnos Rastka sa svojom braćom je manje poznat kao i odnos sa Nemanjom dok je Sava, odnosno Rastko, bio u Srbiji. Rastko je kao i sva deca tada Nemanjina deca izučavao Bibliju, dogmatiku, matematiku i tako dalje. I pogotovo je njemu to posebno odgovaralo, jer je bio sklon knjizi, a izbegavao je sve neke bučne događaje koji su se mogli u to vreme kao i na svakom dvoru dešavati. Sava će se
Sava će doći u bliži kontakt sa braćom posle smrti Stefana Nemanje, odnosno monaha Simeona, kada bude preneo mošti Simeonove u Srbiju. U stvari, međutim, tome su prethodila nekoliko bitnih događaja, od kojih je presudan bio taj što je došlo do sukoba između Vukana i Stefana, gde je Vukan 1202. godine svrgnuo Stefana sa trona i postao veliki župan srpskih zemalja. Taj sukob je trajao sve negde do 205. godine, kada dolazi do prelomnih događaja u istoriji Vizantije, u istoriji Balkanskog poluostrva. U stvari, 1204. godine Latini osvajaju Carigrad i preuzimaju kontrolu nad i crkvom i Vizantijskim carstvom. U tom trenutku dolazi do još jednog značajnog događaja, kada bugarski car Kalojan kreće u rat protiv Vizantijskog carstva, osvaja mnoge teritorije i u jednom trenutku postaje sused Srbiji. To Stefan koristi i ponovo dolazi na vlast, a Vukan ponovo postaje veliki knez u Zeti. S obzirom da su Latini preuzeli vlast u Carigradu, samim tim faktički i na Svetoj gori, Vukan i Stefan su se uplašili za mošti svoga oca i zamolili su svog najmlađeg brata da prenese mošti Svetog Simeona, odnosno da ih vrati u Srbiju. To se i desilo i sad braće su se posle tih sukoba pomirila, a glavno pomirenje je došlo nad moštima Svetog Simeona, koga su dočekali u Hvosnom, s najvećim, to je sever Metohije, dočekali i posle su ga sahranili u Studenici, u Ćivot, vredniji i lepši nego što je Zlatni. Tako da je taj odnos Vukana, Stefana i monaha Save, odnosno Raska, tu je došao do najvećeg izražaja, s tim što će posle u narednom periodu odnos Stefana, velikog župana, posle i kralja, i Svetog Save, odnosno monaha Save, odnosno posle arhijepiskopa prvog srpskog, doći do najviše tačke između dva brata Stefana i Rastka. Savina uloga u osnivanju i dobijanju Hilandara je apsolutno nemerljiva. Znači, od odlaska na Svetu goru Sava se nije vraćao u Srbiju i s jeseni 1197. monah Simeon je krenuo na Svetu goru da bude monah tamo i da vidi svoga sina, kako smo malo čas rekli. Nemanje, odnosno Simeon je putovao od 8. oktobra do 2. novembra, eto, gotovo mesec dana, i stigao je na Svetu goru sa bogatim darovima za sve manastire na Svetoj gori, i posle nekog vremena oni su, Sveti Sava odnosno monah Sava i monah Simeon, su šetajući Svetom gorom ugledali jedan zapušteni manastir koji je svojevremeno u 10. veku osnovao monah Hilandaros, i rešili su da taj manastir obnove i da on bude srpski manastir na Svetoj gori. Treba znati da u tom trenutku
u Carigradu vlada Aleksije III. Anđeo, tast Stefana Prvovenčanog, velikog župana Srbije, koji je oženio ćerku Aleksija III. Anđela, Evdokiju. Znači, on je bio carski zet. Sava kao brat carskog zeta i već ugledni monah odlazi te godine 1197. godine odlazi u Carigrad, gde ga sa velikim počastima prima ga car Aleksije III. Anđela kao svoj rod rođeni i dodeljuje manastir Hilandar Nemanji i Savi, odnosno dodeljuje ga Srbima na poklon večni, koga će posle Sava i Nemanja staviti pod, gde će faktički glavni ktitor formalno biti carski zet Stefan Prvovenčani.